Ale Tuhan Yesus, mau lihat tema dirasa saluhut aka basa-basa mi dingolu nami. Jala mau lihat tema dirasa hosa hangoluatna dilehon ho dihami. Di ombason rodo hami di gok pakirimon, di bagasan tangyang tu angkana di bagasan parsahiton. Na porsia dohami, kei hodo ale Tuhan nabadia, mualni hangoluan na somarna sudah. Mar pakirimon dohami asa sahat na ek hangoluan jala maringan holong media kana di bagasan parsahita. Lehon ma apul dohot hamaluman, marhet halongangan, di akka asi asim. Ale Tuhan Yesus say homana manjolohi lakana tua-tua, si solhot nang akka nama kaholongi tarlumobi di para medis na mangaradoti dohot mangubati. Akka dongan namina di bugasan parsahitan, lehon ma habisuhon. Jala pagugo rohani para medis, asa mahitehon nasida sahat ma asini roham di parubaton, na binahan nasida asageb, dalan hamalumun sian angka sahit. Hopasat hami mana sapa kirimon nami marhit tangyang di bagasan guarni anakmu aik mual hangoluani dohot hamalumon ima Tuhan Yesus Kristus. Haleluya, amin.